Bueno, vaciadores, hace unos meses vaciamos la fábrica que hacía esto. ¿Y sabéis lo que es? Esto es para las jaulas de los pájaros, para donde se ponen ahí los pies. Lo cortan y entonces pues lo venden. Si hay alguien que cultiva pájaros o que necesita esto para las jaulas o algo, pues tenemos aquí en Granollers, que lo pasen a buscar y se lo vamos dando gratis, ¿vale? Yo que sé, un paquetito para cada uno que venga, o yo que sé. Y si queréis poner algo en la hucha de la protectora que tenemos, algún donativo, pues bienvenido sea. También tenemos todo eso que estamos limpiando el almacén.